ase ogosiira amagacho ye chikanisa chia PAG. Egati yabo Sir Farouk Kibet, omosike Jerusha Momanyi korwa ase ekaunti ya Nyamira, Donya Doris Aburi korwa ase ekaunti ya Kisii, omosike AC Okenyuri, Dolphin Bwari egati y'abande ne chingaki chi'okoboria kwebekwa ase abasae bagotumekwa bobe. Hata nyinyi vijana, mtu akikwambia pigana kwa sababu ya siasa, mwambie huyo mtu leta mtoto yake nianze na yeye, ndio nitafute wa mwingine. Tunataka siasa ya urafiki na upendo na kuzungumuza mambo ya sera. Ase ensemo ende, abarai aba iga nigo bakwanire okogania gw'okobwatesia eserekari ya Kenya Kwanza, na komoteba omogusii koba bw'omorembe korwa chingaki chia magega nonye ne chingaki echi iga torochie ase obochori obonene. Na tunakuja hapa kuambia musiachilie hiyo hiyo quality ya jamii ya ubaguzi, musiachilie iende, tuanze kuzungumuza mambo ambayo inatupotezea marafiki. Mimi nilibahatika kuchaguliwa katika chama cha rais, chama cha UDA, na tena nikabahatika kupata rais tena, yeye pia akachaguliwa na chama ya UDA. Kazi yangu ikakuwa rahisi kwa sababu iliniwezesha kumfikia rais kwa haraka, na kwa sababu ya hayo hii constituency yetu imebadilika tangu niingie uongozini. Kweli ama si kweli? Ekero twasoa eserekari, abanto mbatageti serekari ase ogotoseitaria. Banche mbancha, ayio naro tokorwania serekari ifike Nyamira. Zamani tulikuwa na ile North Kavirondo ambayo ilikuwa inachukua Nyanza Western. Tunataka sisi turudi hapo na tuungane na tu make sure kwamba the old North Kavirondo mwaka ujao tunapigia kura William Ruto. Ndio sisi leo hii tunasema tunasimama na William Samoei Ruto. Hapa Kisii tunasimama na William Ruto. Kule kwetu mkoa Magharibi tumetembea na Moses Masika Wetangula, yeye ndio tumemweka kiongozi wetu pale mbele. Wale vijana wetu wengine wanadanganywa, sisi tunaelimisha watu wetu, tunawaambia kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweka maendeleo kila sehemu ya wapi ya Kenya. Ase omoigo iga gwariganigwa nomojumbe bw'ensemo eyio, omosike Japheth Nyakundi. Erombe iga y'abarai nigo boigo basanga nabamenyi ase ensemo ya gesieka ime ye ward ya Marani. Nekerenga gekobasegeta na kobaboria kobwata ase eserekari boigo siasa chi'ecounty. Ekero gwanteneine nekerogo ki'abang'ina, kong'anchera more amakori ime. Nkorubatera egetaseni kia Gatembe korega ase ecounty ya Kisii ritarane ngorokwo Daniel Ontiri. Omogachi omonene bw'ekiama gia ODM omosike Timothy Bosire oyio boigo orenge omobunge ase ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ekaunti ya Nyamira nigo abeire gakobwatoka chinkwana chi'ogosegeta gochia ase abarai amo na abanainchi bosio bw'egesaku ki'omogusii banyare gochicha amo na kobwaterana ase okoikera gose ase ogoikera oborai bore obuya ase abagusii nabarabwo banyare koba bakwenyorera ribaga riogoisaransa ase emesa eyemo anene ase emeroberio y'okoroberia ense ya Kenya. Gokwana amo nabaegeni b'ekanisa y'egekatholiki ya Kerongo Parish anene ime ya Manga ebunge eyio eyio ya Kitutu Masaba nigo omosike Timothy Bosire abeire kagoteba buna nare tayare Gokora amaonchorerio y'oborai naboigo amagenderero ase ekaunti ya Nyamira chingaki arachorwe koba omogavana. Omoriketwe Fatgard Gisemba otwariganeirie oroboti orwo. Nase omoyega bw'emisa ase eparish ya St. Luke Kerongo y'ogochengera okonyora risakaramento ria bosasiroti bw'omosasiroti Elikana Okeyo, omoyega Father Lawrence Nyaanga aira ching'aki echio na gokwanera ekeegwa eke iga ekeresia kianyorire. Padri wetu hadi leo ameitikia wito jana akibadirishwa kuwa padri. E, kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, amwangazie wema wake mahali atakapo kufanya kazi aifanye awe shahidi wake Yesu Kristo. Na pia tunaalika wale vijana wetu ambao wako hapa tuwalee vizuri, ili mwishowe naye pia waitikie wito, waweze kuzaa matunda mema, ikiwa ni familia, ikiwa ni mwalimu, akiwa ni daktari, mahali popote. Omoyega oyo iga nigo oikeranwa nomwanasiasa omosike Timothy Bosire, oyio ogokwanera obomo bw'omogusii, naboigo obaenekeria buna nigo arachie gocha nekiama ki'omogusii bosio bw'obochori obonene. Buna bono ase oboraai bw'ense gokwaneka ere ng'a chingaki gochia goika chi'ogochora abarai, chora omonto bw'egesaku kiaino ase obomo, tagete tosimeke entetere ya community unity, leadership, clear national network and national leadership that will give us a national place now and forever. Na intwe tobwenere buna egesaku kere industrious, kere courageous, kere intellectually gifted, naende tore tayari koba ekeng'wanso ase obuya bwa Kenya. Tekoba buya? Haleluya! Omoerio oye nigo omosike Timothy Bosire abaenekeria abanyamira buna nigo are tayare gochia korwanerera oborai bw'obogavana Nyamira ase omwaka ogocha. Erio abanto nkona-komboria bare bang'akere chisimba ntebie ng'a inchuo oborie omogabana, gento ki okoboria? Naende ekero mwandangeria korwa aria mwamanya goteba ng'a motarachiwa. Ekero ngochia gocha nyora nkobatebia eke, mwateba eke. Mwachia mwarigia hamsini, mwakora ki? Moraime ebirengererio bikoba amo, mwaikera ng'a tiga oyo agende, na bagokonya. Igo onyeruete kobakonya, lakini timorebanga. Mokwebanga? Mwebangete? Inkoripotera Getembe korwa iga ase eparish ya St Luke, Kerongo, ebunge ya Kitutu Masabi, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gesemba. Rachel Otundo oyokorigia ekerogo ki'obobunge ase ebunge ya Nyaribari Church ime y'ekaunti ya Kisii naikerana ase amasabo y'emisa ase ekanisa ya Kisii Cathedral korwa ogosira kwaye okwabete gakoria eira eiki yaeta yogochia korwa ogosira okwo ase amagacho e hall ase ekanisa eyio. Nigo abere gakoboria abasubati bonsi gwesokia na koboria chikura Naboigo kwerwanerera buna abasacha aase abagakweyakera ekoko, buna aise gochorwa nigo arache koreta amaonchorerio aase ebunge eyio. Omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara otwariganirie oroboti orwo. Rachel Otundo, oyokorigia ekerogo ki'obobunge bwa Nyaribari Chache, nigo agikeirie eng'ana ye chiburaburu Ase ebikoro ebinge bigokorwa amo ne chigun, ase ateba chigun chinde nabaiseke amo nabamura abande bare abake. But I was somewhere else, I couldn't be able to attend and I decided to come today and also give my contribution. So I have come today. Uh, apart from that, I am also praying to God so that uh, we can have change. Sometimes change is better than arrest. Na I wanted to tell you ya kwamba hapa Kisii County and the whole of Kenya we've had a, we have had a lot of Buddhism, a lot of problems and uh, we are asking the church and everybody else to pray because even young girls or young ladies have also entered into the business of Buddhism. And if it continues, even our children, young children, wataingia ndani because they think it's a norm. It is very unfortunate and we should pray for those who, who bring those wounds so that they can stop because what we need in this our county, in this our constituents is peace. Nakwanera chisemi, naboigo oborie abasubati baisokie ase obonge, koboria oboraai ebirogo ao ao aiga Kenya. Shule inaenda kufungwa na mimi naomba tafadhali tuangalie watoto wetu, let us take care of them, let us also advise them on what to do and ensure that they also come to church so that they are advised on what to do so that they live a peaceful life. Eh, mnaona kuna shida nyingi especially to our girl children, even the boy children. Mambo ya drugs imekuwa everywhere, hiyo ni shida kubwa sana. But Having said that, mimi naomba Mungu eh, anisaidie, anipatie nguvu, anipatie courage, anipatie confidence eh, so that I can conquer the seat of MP 2027. Mkiniombea na mkinisaidia, you will get the solution that you need. Nyaribari Chache, MP 2027. Hata kwa hizi viti za political seats, we also need women to be there. Tunataka wanawake wakue watafute viti zote. Kwa hivyo among them, mimi nimejibwaga uwanjani na naomba mkono wa Mungu. Koripotera Getembe korwa Kisii Cathedral, Kisii Central Ward, Nyaribari Chache, Kisii County, inche Wycliffe Tyson. Aborokigwa abakoro ba Kisii High School gose Kisii High School Alumni abwo bakoumerana ase egeikaro kiabo anene ekekero ekemo kera omwaka nigo bachagete koumerana abwo rituko rigoro ase esukuru eywo anene ase barenge gokora ase gose ase bakora egeikaro ekio rituko ria rero na gokora egeikaro ekio rimo omwaka ase ekerengo kiabo kere gosira aborokigwa bonsi Baria bakorwa ase chinka chintaka nanene kwenyorera chisemi chiabo, naboigo kobasiira goetera ase enchera y'okemoika. Gokwana rituko ria rero, nigo baba bakorangeria abarai korwa chikanisa ao ao, eri koeneki buna nkobakwanera bare aborokigwa abwo na kobasiira goetera ase enchera ya kemoika. Today we have a grand event of a grand reunion of the alumni who have already arrived in uh, large numbers. Uh, we are supporting the school uh, in terms of infrastructure and uh, the objective of the old boys uh, is to support the school in terms of infrastructure and even uh, support students by giving them motivational uh, speaking and uh, also financial. I'm Dr. Sogo Bonfas. I'm an alumni from Kisii School, class of 2011. Today I joined a wonderful group that came as a chair of the organizing team for 2026. And uh, the reason why we are here is to have an objective of achieving three things. Number one is we are here to network the whole boy community so that we are able to marshal our energy to support the school community. This year particularly our mission is to have an e-ICT hub in this school so that the modern technologies that is there in the world, students are equipped by the time they leave Kisii school. They are at higher level to be able to get technology skills that are able to help them be better in the market. I was invited to Kisii uh, High School, the Kisii School, to come and be part and parcel of the Grand Alumni Reunion, which was happening here as a guest speaker to come and help the young people of this great institution to untap their hidden potential and become better versions of themselves. As uh, the Alumni Week has been organized, we've been able to come and talk to uh, these boys. We've been able to uh, motivate them, speak to them, and far importantly, we've also been able to nourish them spiritually. And altogether, we have also been able to tell them that uh, also choices, uh, they have the consequences altogether. So when they, they, they've come to school as they're making choices, uh, God also is important and part and parcel of their choices in school. Togosuka bosio abagetutu baria bonsi bare abamenyi b'omochie o Nairobi nigo rituko ria rero babere bagwesokia na koria eira y'ogochia komobwatesia Ezekiel Ombaki Machogu ase okorigia ekerogo ki'obogavana bw'ekaunti ya Kisii. Gokwana korwa South C ime y'omochie o Nairobi nigo babeire bagoteba buna gose Machogu nigo abeire gakoria eira y'ogochia koreta amaonchorerio ase ekaunti ya Kisii aise gochorwa koba omogavana Ase boigo abeire gakoboria omogusii ase obwamo komobwatesia Daktari Fred Matiang'i. Twaigwananire ase enchera eyemo ng'a ase oborai bwaito bwa Kenya, twensi nkobwatesi tore omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i, kiagera ase okorora gwaito na ase ebirengererio biaito na Abakenya bonsi, ntoroche ng'a omonto oisaine kogamba ense yaito ya Kenya Fred Okeng'o Matiang'i. Igo twensi, twensi korwa iga buna tore iga, etimu ya Nairobi ya Kitutu Chache yonsi, North na South, bancheranire ng'a nkobwate ase tore Fred Okeng'o Matiang'i, naende ntore nokwegena ng'a Fred Okeng'o Matiang'i nere ogochia koba the sixth President of the Republic of Kenya. Obochambasi bwabeire. Abanto bagoitwa, na baria bagotumwa b'ecounty, morembe toiywe gusii, obwanchani bwa bwarenge omboiyio, ntotagete koirania omorembe, ntotagete koirania amagenderero amaya gusii, ase abanto chibesa chiria chikoruegwa ne chibesa chiria chiabo bakorwa iga aria ebinyoro, chinyare gokora egasi ebwenerete. Naende naboririe abanto baminto ba Bogetutu, both north and south, bambwate ase ase obogavana bwa Kisii County, Naende twancheranire ng'a mbambwatesi etimu ya Nairobi na baria tore gusii bonsi korwa kera econstituency ya Kisii County, nkobasaba komoranche tobwaterane tonyare koreta amaya ase ecounty yaito ya Bosongo. Bono egento naende twaetire kende intwe tochi koebe koe koebereria ng'ora ng'ora ng'ora, tosoe kera ase, tokonye omogaka oyo ominto okorwa Gesekeri Machogu. Ntorochi korama onde, ntorochi gochegia onde, intwe ntori korwania onde bwensi. Orugoro buna twatebire, na omweshimiwa tokoa amatiang'i, naboigo buna ase eng'encho ecounty yaito yaretirwe oboturutumbu obonge na na emechando emenge yarorekanire ororo, twamoire ase okoamua okomo, buna abagetutu south and north, ng'a togotenena na omweshimiwa Ezekiel Machogu ase obogavana. Obonyira boria bwachire ase ecounty ya Kisii town, omonto bweka orachie koborusio na omogaka Ezekiel Machogu, a tested and proven leader. Yes. Okorire egasi korwa arenge omodisi, Yes. okorire egasi ase eministry, Yes. ase taiyo twanye korora bonyira bwaye nonye. Yes. Naende ekero tokorigereria omweshimiwa Ezekiel kero arenge Minister of Education, chisukuru nigo chiare goeta mono. Gose bono buna esukuru eye yare korokwa Nyakemincha nigo yarenge bobe, lakini engaki omweshimiwa arenge eminister ya education, ntwaroche amabadiliko amanene Kenya engima. Igo naende twataka ng'a atokonye gosibia gusii. Egento nare gotebia abagusii baminto komoranche tobeke omorembe, ntoroche amang'ana akobagusii, abande bakorwania abande sababu etaiyo, na baria bagotoma abanto korwania abande nabarai, Eke negento ki'obosooku, naende togotebia abagusii baito ng'a tobwaterane amo, tochore omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i. Omowaziri bw'oborendi bwa ime, omosike Onesmus Kipchumba Murkomen, nigo abeire gakoria eira y'ogochia gokora abauni bonsi abwo bagendererete koreta ogoitwa na ogoiterigwa kw'amanyinga ase Abakenya ime y'ense ya Kenya. Gokwana rituko ria rero Korwa Itembe, chingaki chi'ogosira ebiombe ao ao ime y'ecounty ya Bomet nigo abaire kagoteba buna eserekari kobwaterana ne wizara eyio nigo erachi koenekia abaoni bonsi baria bagenderete koreta obosaria nigo barachi koimokerigwa ebitambokero ebitindi bie richiko ase abaire kagotiana gochia kobakora bonsi. Bomet siku hizi imenyooka sana, iko na usalama. Kuna wakati ulikuwa unakuja mkutano ya Bomet kama hii, huwezi ongea kwa sababu hata unaongea mwingine anapiga kelele huku, mwingine upande ule, lakini unaona Bomet leo ni tofauti, ni kama Yesu ako area. Ha? Bwana asifiwe Bomet. Mimi hii ndio njia mzuri ya kuonyesha kwa mikutano yetu, tukae kwa mikutano ambayo iko busara, kuna kusikizana, kuna kupendana, kuna kuelewana. Nimeona viongozi hapa wanaomba kura, hata opponents ya rafiki yangu Sigei na dada yangu hapo Yvonne na wengine wale wote wanaomba kura. Si umeona wanaomba kwa furaha, akimaliza anaenda kusalimia mwenzake, alafu anakaa chini. Hiyo ndio siasa tunataka kwa hii region yetu na kwa Kenya mzima. Hiyo ndio siasa bora yenye tunataka, sio siasa ya kutafuta chuki na kuleta fitina. Na mimi nataka kusema namna hii, kuna watu wananiuliza, wanasema juzi, jana, wiki jana nimeongea mambo ya kupambana na goons na wauni. Si kwamba ninaongea tu, ninapoongea saa hizi hapa Nakuru tumeshika watu karibu 20 jana ambao wako kwa gangs na goons na wako saa hizi ndani wanangojea kupelekwa kotini Monday. Huko Busia tumeshika wengine karibu 20 ambao wengine wamepelekwa kotini, wengine watapelekwa Jumatatu. Huko Kitale tulinyorosha Kitale mpaka leo, hata wanasiasa wenye walikuwa mkutano huko Kitale hatujapata mambo ya goons kama hapo awali, kwa sababu tumenyorosha mambo ya kupambana na goons. Wale kidogo tunasikia, na nimesema it's exaggerated. Hii kidogo unasikia hapa na pale, mimi nataka niwahakikishie ile directive ya policy yenye nimepea ofisi ya IG na ile support tutampatia kwa wizara, sisi na idara ya polisi ikiongozwa na Inspector General Douglas Kanja, tumefanya uamuzi ya kutosha na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba wale wauni wanasumbua Wakenya kwa mikutano watanyoroshwa kwa njia moja na watachukuliwa hatua ya kisheria. Tonyore omotimoko omoko omwanche omorigereria korwa ase orobooche orwo, korende aase egeka getari egetambe nkoirana tore, tobasa gosuka are. Eduka ya Uhuru Superstores y'egotoka ime y'omochie obosongo nkonya bare ebinto buna bono mbabwate esukari korwa ase chikampani ao ao, obosie bw'engano, amabuta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amajani korwa ase ekampani eria Keteba, echumbi ya Kensalt, egati ebinto binde ebinge. Boigo nkonya bare chirangi chie ekampani ya Crown, ase boigo bakonya amabati korwa ase ekampani eria ya MRM, ayio are aye chisize ao ao, naboigo ne chirangi ao ao. Nkonya bare black sheets, egati y'ebinto binde ebinge. Inyora ng'a mbabwate obokoreri obuya buna bono, buya bw'obosombi gose transportation. Mbabwate obokoreri bwa forklift, ase boigo obokoreri bwabo bwe chicustomer care bore obw'ebirengo b'igoro. Totigara magega, ayerera rero, bwekumborere ebinto ebiga ase rigori ria mobuko. Ase amange totarere ase chinsemo chia Uhuru Complex, eyio ere ang'e n'amaagacho a Safaricom. Boigo nao togotoka ase akorokwa JM Towers, ang'e na Credit Bank ime y'omochie o Bosongo. Bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. To all governments and there are many ministers of health in Africa who have come to learn. And katika hizi pillars za UHC, community health promoters imekuwa number one katika bara la Afrika. It has become a model that other countries want to learn. Your Excellency, these people you see here, they represent 107,000 community health promoters across our nation. These community health promoters are the link, the bridge between our citizens and dispensaries, health centers, level 4, all the way to Kenyatta. Hawa ndio wanabeba wagonjwa wanawapeleka, so wamekuwa katika ile bridge. Hawa, Your Excellency, hata tukiongea saizi as we prepare our country against the Ebola epidemics, wale wako Busia, hawa ndio wanatusaidia kwa surveillance and detection. Watu wengi Kenya hawajui ile kazi hawa wanafanya, Your Excellency. And as a Minister for Health, Your Excellency, And one you have given this, I am so proud of our community health promoters. Yale mahitaji yao nitakuachia wewe ndio leo kwa sababu we're in State House. Your Excellency, the other thing that is amazing in universal health coverage that the whole world, even developed countries are wondering is how we have digitized our health care delivery system. Leo Mkenya hawezi kubeba kadi ya SHA. He just needs his ID card and he just needs his stamp. Akiweka yeye na watoto wake wote inaonekana, Your Excellency. Your Excellency, today we are 32 million, translating to 65, 67% of our citizens are covered under the Social Health Authority. Na vile wewe unasemanga kila kiongozi, mimi nilikuwa Nigo arache kogenderera goikerania amagenderero. Nigo arenge koyakwana ayaiga korwa chinsemo chi'amagoro ime ya Busia rituko ria rero ekero akora etaro yaye y'amagenderero. Hii Kenya tutaibadilisha. Tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya affordable housing, tumebadilisha masomo ya watoto wetu, tumeajiri waalimu. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. We have modernized agriculture. We have sorted out universal health coverage. We have sorted out our education. We have laid a firm foundation for our economy. Now we must do two things. Number one, kutumia ile National Infrastructure Fund. Sasa tupange industrialization. Tupange vile hawa vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi. Tupange vile tutazalisha uchumi, tufukuze umaskini na tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na jambo la pili, tupange vile elimu itaendeshwa na tutahakikisha kwamba kuna vijana wako na ujuzi, wako na taaluma mbalimbali kupitia export of services, tuhakikisha kwamba ajira inatosha vijana wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Busia, mko tayari tuendelee na hiyo kazi? Na hiyo ni kazi mimi nimepanga bwana, mimi nimepanga kwa sababu niliwaambia mimi nitasort out kilimo, niliwaambia nitasort out universal health coverage, niliwaambia nitasort out mambo ya elimu. Sasa ile nimewaambia sasa, tunapanga mambo ya ajira yenu na mambo ya kusongesha Kenya iweze kusonga mbele. Narayio korwa ase ekeunga chinsenyi omwancho omorigereria mbuya mono ase eng'encho ogwancha korigereria Getembe TV korende genderera kwegokeria emeroberio ao na kobua mono genderera gotwara oborigereria bore obuya ime y'egetasini eke giachire nkuma kia Getembe TV naboigo twara obotuko bore obuya. Inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto kero tobwateranire na etimu engima koeneki kwayanyorire ase enchera y'ogoikeranu. Ase amarieta engorokwa James Mbarare Nyakundi, Principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eria egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical ne college y'eserekari eyio ekoa abana chicourses ao ao chi'obobundi, naende bono egento egetang'ani ntagete korabairanerie ng'a mbuya mono ase okotoa abana gocha ecollege buna especially during the May intake, naende bono nkobatangasera tore ng'a September intake ntogenderete goadmit abana erinde bache basome.